My dear students, welcome to my channel. Angang sa sargi mamangi class ta taraga humdoishiba para Maulana Abdul Kalam Azad hariba para se takpa hogre ngasi channel sigi makha satharapa oina ngarang takhiba para adogi makha lautharake ko ngangjang ngarangi class ta ing lisingamaga samapal nifudagi lisingamaga samapal nifudaru phauba maha congress ki sabhabati oiduna laikhi hariba para matek sibauda yaukre aduna ngasigi makha lautharake ko bharatna ningtamduna congress ki sarakar lairaba matamda mahakna mahai masingi mantri oikhe bharatna Ningkha tamduna Congress ki sarakar lairaba matamda Maulana Abdul Kalam Azad na kari oikhibage haragati mahai masingi haibadi education ki mantri oikhi haina khumgadoiba yare ko mathangda ningkha tamba matamda Bharat Pakistan haina leibak ani thokna khaidopagi mayokta mahakna kanna lepkhe Bharat ningkha tamlaba matung isdaida Maulana Abdul Kalam Azad na ko yamna kanna yaning khidabado karigi matangda nongana hangagana Bharat Pakistan haina leibak ani thona khaidopagi ni haina khunggadoiba leibak khaidopagi dama mahakna Congress ki neta sing amasung Muhammad Ali Jinnah animapu sab manana warauki haiba ko Bharat amasung Pakistan ani thona khaidopagi damakta Maulana Abdul Kalam Azad na kana bu warauki bagi haragati Congress ki neta sing amasung Muhammad Ali Jinnah animapu sab manana warauki haina khumakadeba yantai ko adagi amuksu Bharat amasung Pakistan ani thona khaidopa matamda Maulana Abdul Kalam Azad na waraukiba Muslim neta do kanano hairagati Muhammad Ali Jinnah ani haina khunggadaba adagi amuksu Bharat amasung Pakistan ani thona khaidopa matamda Maulana Abdul Kalam Azad na yamna waraukiba party do karamba party no haragati ko Congress party jinen hagadeba ko Congress party neta jingje wafam asi mahakna masagi punsi wari India wins freedom da mayak siangna phongdokhieba ko Bharat amasung Pakistan ani thona khaidokpagi nungaitaba phongdokpaje Maulana Abdul Kalam ki karamba punsi wari ki larikta phongdokge iramge haragadi India wins freedom sidaida phongdokami haina khunggadeba ing kumjali singamaga samapal yangkhai nipanda Maulana Azad Delhi da nongakhi ing so kayada Maulana Abdul Kalam Azad nongakhi bagi haragadi ing so singamaga samapal yangkhai nipanda Maulana Abdul Kalam Azad nongakhi ana khunggadeba Maulana Abdul Kalam Azad karma mafamda nongakhi bagi haragana Delhi da nongakhi haina khunggadeba Gandhi ji na mahapu Singthaduna haiki Maulana Azad ta yauriba Bharat jati ki wakhal asi mahakna Islam dharma thajabada thamoi sengba muk sengi ko Gandhi ji na Maulana Azad ta kari haiki bagena hairagadi si khumgadone ko Maulana Azad ta yauriba Bharat jati ki wakhal asi mahakna Islam dharma thajabada thamoi sengba muk sengi haiki na khunggadoba thangai sengbama Maulana Azad mapunsi supa Bharat ki dama khankhiba tanglaba Muslim lusingbani ko Maulana Abdul Kalam Azad se karamba lusingbani hangagana Muslim lusingbani haina khunggadaba yare ko ngja masiga loina lonina dum aruba wahi wahan dokti question da yauja banlarik ta yauja re aduga nainaba question number 1 sina khunggadaba question number 2 iraga khunggadaba hariba jingjiti mamangi study material thaba matamda yaukhidrabanina si noida hairakpa matamda nakoi confuse alagani ngauragani aduduna hariba mamangi
study material tharing matamda chapter 11 phawgi question answer thagre aduna chapter 2 gi lem phawriba para jing je masi gi study material haibadi question answer jing to amuk thara ge ko ja mathang mathang aduga adu thara kanda naina minara je yare ko adagi loina na lual naina ba ko lual naina ba system kuana dom puna ko tawraji ko puna tawraji haibadi khoi gi google meet da dum loina ba tawra ge ba dum sijo aduna hauji mathang da lai sidaida tara manga suba para haje tara ga mari suba para haiga toini ko tara mari suba para manipur gi khunung jago yang ji ko ang jamun mona taro laiba khunai gi manungda kuina sanarak asamba araiba jagoi bu saurana khunung jagoi kaunayaba khunung jagoi kadai bu kawbage hargadi si khunggadaiba laiba khunai gi manungda kuina sanarak asamba araiba jagoi bu saurana khunung jagoi kawi haina khunggadaiba masibu inat ki jagoi kaunabasu yawi ko khunung jagoi boy khoina kari haina su kauke haina hangapa taragadi inat ki jagoi haina su kawi haina khunggadaiba saurana manipur gi nongsuki singda kabui singna nongpoki singda tangkhul singna awang gi singda mau singna makha gi singna kuki sin mijo jawmi singna aduga tampakta maitai singna mapung waina khundai haiba sidaida di question am laire ko gangja manipur gi nongsuki singda karamba jati na mapung waina khunda bagi haiba taraga di kabui singna mapung waina khundai na khunggodaiba mathang dana ko nong manipur gi nongpoki singda na kari na mapung waina khunda ge hairaga na ko tangkhul singna mapung waina khundai haina khunggodaiba aduga awang gi singda na mukari na mapung waina khunda ge haiba taraga na mau singna adagi amuso makha gi singda na mapung waina karamba jati na khunda ge haraga na kukisin mijo jawmi singna mapung waina khunda haiga ko aduga tampak tana mapung waina karamba jati na khunda ge haraga na aikoi gi maitai aikoi na mapung waina khunda aina khunggadaiba kangluk sing asigi makhal mathel gi khunung jagoi singna magi kangluk ki masakta ayaba ko hauji manipur da singmi makhal mayam lai haigre ko loina na khoi maitai kangluk su lai haire adubu hairi ba singmi kangluk amadi khoi manipuri gi maitai kangluk singje makhal mathen kangluk mayam lai re masi karina khoi kangluk sigi masakse karina ta ke haiba taragadina magi khunung jagoi jingje masi jina ta iyan haiga deba ahan mokta da laire manipur gi jagoi singi manungta kabui jagoi kamai to ge habde anga ko kabui jagoi ja kabui jati gi khunung jagoi mayam gi manungta sapalam yamna maruiba araiba ahan da jagoi amane kabui jati gi khunung jagoi ko mayam gi manungta yamna maruiba araiba ahanba jagoi do karino haiba taragadi sapala maina khunggadaba mathangda masi kabui gi ahanba jagoi amane kabui gi hanba jagoi de mamin kari kawbage haragana sapalam kawi haina khunggadaba masi kabui gi khwaidagi chawba kumai ga ngaina chingba kumai khurimakta sanai sapalam hariba jagoi je karamba kumai da pungoina sage haiba taragadi ga ngai da sai haiba yare ko dum ga ngai na singba so kumai da sai hara chu yare na taga chu dum ga ngai da sai na hare ga chu yare ko dum jagoi achi nupa nupi anima na sai sapalam hariba jagoi je karamba mioi kaulna sage karamba mioi na sage haiba taragadi nupa nupi anima na sai haiga deba nupa na makokta chirong upi khudai akauba songai sheli khubomda phaidom siane pambomda samu mayagi khuji phai khuta jagoi thang pai
Sapalam hariba jagoi je saba matamda kabui nupa jingsina karamba dress setke haiba taragadi masi khumgodeba ko nupa na makokta sirong opi khudai akauba songai seli khubomda phaidom yomi pambomda samu mayagi khuji phai khutta jagoi thang pai haina khumgodeba mathangda nupina kokta phajaba usiak matu theli Thabakta phina jam lauba phangjai thadai ngakta tadantu paryang ahumsi na pambom khudang na singbada su laitiang sijinai ko haina khunggadaba loina na ko khoigi sapalam hariba kabui gi jagoi je saba matamda kabui nupi jina karamba dress setke ko haiba taragana simo khunggadaba ko karamba dress setke ko nupi jina kamai taraga jagoi sagi na hangaga jo samaina khunggadaba nupina kokta phajaba usiak matu theli thabakta phina jam lauba phangjai thadai ngakta tadantu paryang ahumsi na pambong khudana singbada su laitiang sijinai haina khunggadaba isaigi jantragi tanthada ahanbada tablaga akonbada yamna thurakpa jagoi ni haibako khoigi kabui singi sapalam hariba jagoi je kamai todana sage haragadi sikhunggodoni ko isaigi jantragi tanthada ahanbada tablaga akonbada yamna thurakpa jagoi makhalamani haina khunggodeba mathangda sapalam asigi mathakta kabui singna balu maibo khwaidagi maruiba phajaba jagoi waina launai ko sapalam haije kabui jingi natraga ngai matamda sanaba ya maruiba mayamna singthanaba mayamna khangnaba jagoi amanaba hariba sapalam je masina taba kabui gi ko kabui jingi ya maruiba dagi khwaidagi ju ko aruba phajaba jagoi amane launariba jagoi do kari jagoi no haiba taragana balu mai haigadeba ko balu mai gantare ko ngja aduna hauji khoigi kabui jagoi gi matangda lore aduna mathangda lakado ribajna tangkhul jagoi lakadeba tangkhul gisu harau kumai makhal mathialda sanabagi jagoi kayamarum layaba ko khoigi maitai jingki adagi amuksu hauji kabui jing tangre kabui jingi khakta natana hariba tangkhul singshigi juna ko tangkhul hariba kaulup tangkhul gisu harau kumai makhal mathianda sanabagi jagoi kayamarum layaba tangkhul gi khwaidagi sauba luira kumaida khwaidagi thawai tana sanaba jagoi di langanuinaba ko tangkhul gi khwaidagi sauba jagoi dagi maming kari kobage haiba taragadi kendabra tangkhul gi khwaidagi sauba kumai dagi maming kari koge haragadi gyandai ko luira hariba kumai je amuka hage ko tangkhul gi khwaidagi sauba kumai dagi maming kari koge haragadi luira hariba kumai je luira hariba kumai je da sanaba jagoi dagi maming na kari koge haragana langanui kawai haideba amuka hage ko tangkhul gi khwaidagi sauba kumai luira asdaida sanaba kendabra thawai tana sanaba jagoi di maming kari koge haragana langanui kawai na khunggodeba amuka hage ko tangkhul gi khwaidagi sauba luira kumai da khwaidagi thawai tana sanaba jagoi di langanui neba masi yum pandribi leisabi ngatana sagadabane ko tangkhul gi langanui hariba jagoi je kedaba tangkhul gi langanui hariba jagoi je masi karamba miyoina sagadabano hargadi yum pandribi leisabi ngatana sagadabane ko mau yum palulabi mau ko nupa ko yum adugumba yawgadabane yum ko pandribi leisabi ngatana sagadaba jagoi neba kedai ko masida luira pangtholiba khun adugi leisabi khudimak yawdaba yadeba khun gi pangtholai ko kendabra khoi khun gi masida khoi gi luira hariba kumai je kendai ko masida
luira pangtholiba khun adugi laisabi khudingmak yaudaba yadeba ko yumthong khudinggi natragana khundoida laiba laisabi khudingmak singdo loinaba yaudaba yadeba ngasigi lakngani hariba jagoije phajaba tanaba jagoini ko phajaba tanaba jagoini jagoi saribisingna yotki khuji achauba chaurai jagoi sana tan naina khut ani ki khujina thiangna halaga makhon thogali nada nakhuyali pambomda hai yandai ko amuba angangba masugi phangyai kasan phaniak sheli phaniak atianba asigi mathakta khor masim kauba likon pariang mayam phajile thabakta lik marwal anida ko thabakta lik marwal anida kwansangna mathakta thanghali kwansangna mathak thanghali pam labadi kwansang kuokta uplaga naromta yanthaba yai jagoi tapna singlemna sai masana isai saksai jantra thoidokpa yaude langanui asi nataba tangkhulgi langi jagoi su maming yamna chaleba ko langanui je kamai toduna sage haiba tagadi sikonggadeba tentare ko langanui je matau karma toduna sage haiba tagadi masikonggadene ko mana taji ko jagoi sabisingna yotki khuji achauba chaurai jagoi sana tanaina khut anigi khujina thiangna halaga makhon thoali nada nakhuyali pambomda hai amuba angangba masugi phangyai kasan phaniak sheli phaniak atianba asigi mathakta khor masim kauba likon pariang mayam ko likon pariang mayam phajileb tendare ko aduna thabakta lik marwal anina kwansangna mathak thangali hariba jingje masi khungadawa tendare ko ma thangi pe chente sebadum hapsala chu kasubudi kaide pam labadi kwansang kuokta kuplaga naromda yanthaba yai haidaba tendare ko ngja hariba jagoi jigidi khara sange ko yandai ko aduna mathangda yamachi jagoi tapna singlemna saiba ko jagoi tapna singlemna sai yandai ko masana isai saksai jantra thoidokpa yaude langanui asi nataba tangkhulgi langi jagoi su maming yamna chaleba yandai ko tangkhulgi langanui hariba jagoi je matau karma sapagi haba taragati ngasaidagi hariba singi loinma khunggadeni ko ngaja yamna chali langi jagoi da nupana tapai makokta pasi sirong khuli yuwa mapak asina singba upera ko amuka parake ko langi jagoi da nupana tapai makokta pasi sirong khuli yuwa mapak asina singba upera tenai ko tangkhulgi langanui hariba jagoi je saba tanda nupajingna matau karamna ko sabage haibagi matang chu yaubre ko adagi amukso masina tabada kendaba tangkhulgi nupajingna khoina khoigi kena je langi jagoi je sabu tamda karam ba dress hake kamai tauge hagare sikhungodeba ko langi jagoi da
nupana tapai mapuakta pasi ko sirong khuli yuat mapa asina singwa upi hagadeba gendare ko ngja ngasi gidi matang jada loisalaji mathangi class ta mo unaraji thiangnaraji loisalaji ko ngja okay thanks